fe madume a borutho ebile ke go amogele ka gare ga lenaneo la pitšentše kgolo gona mo go motse community a radio ka gare ga moago goparara ebile ke bontšhe gore ke tshepa ebile ke dumela gore mona ra kgaoganago bophelo bo no ya pele di-challenges ke ja bophelo re tono dula re kopana le tsona bophelong e fela modimo e sa dula e le modimo badimo ba ga borena e sa dula e le bona ba ka mehla gomme ga gone molato ke go batamela ka sebopego sa mohuta mannaka kapa radio a ke go batamele ka tsela ye a ke gapa ke kgoroša mo ba re ge o ne le mathata ba re ngwalla sealemoyeng o tla kopana le monna mogolo a ngaka moremi go tswa ka kua ga matlala ramošebo kgauswe le letamo a re a leboga ka gore ya le motheletši wa motse community radio a ke nna owe a moroka ka molotšana wo ke be ke kweša lefase ka bophara khutlo tše nne tša lefase goba gore jwale a re gorogile prof ga ke go leboge malome ka kapa ke dumediše wena pele ke be ke re ge sale re a tlogane molato gare mmona ke dumediša magoši a borena batheeletši ba motse community radio station ba dikereke ka moka mangaka a setšo baruti ba profeta re a le dumediša ka mafaratlhatlheng ka Facebook oright o tsamaya le mang ke kgaetšedi tšaka ke bana ba rangwane ba felegeditše wena ke felegeditše bona le nna ke te felegeditše alright ke tate ke mang Tate Marobolo winter marobole abuti ka fawe Godfrey Marobola. Godfrey marobole le winter marobole re a leboga ba gešo gore le bonagaleng pitšentše kgolo le kgono moroka nko ba amogele semmušo ya magagešo re a le amogela le fihlile ke gona lenanegong la rena la ka metlha le matšatši ke ne nneta gore lena le ba gae le a le theeletša malome ka kapa o tlo netefatša gore tše e lego gore di swanetše di latelwe ka mo ke tefe and then le mo theeletšeng ga a lefa melao ye ya kgašo ntle le go senya nako gore re se ka tla ra kry-a e le gore nako ya re šia e re pota ka pele malome ka kapa nna ke ba amogetše ba fe melao ya kgašo re kgone go thoma re a leboga bana bešo ba ga marobole re le dumedišitše ebile re le amogetše melao ya kgašo e bonolo difounu re kgopela re di beng silent mowe sa bobedi ba gagešo re tloga re kgopela tswetswe re se ke be ra bitša maina a dingaka a dikereke le ba profeta mo moyeng ge e ka ba o ile wa te kgwetša o ile ngakeng e no ba gore wa ka ya ngakeng tsoko ge ke fihla ditaba tša re ka ya kerekeng tsoko jalo le baagišane ba rena re se ke ra ba bitša ka maina re hlokomeleng gore le meloko le metswalle ya ga borena ye re e tsebago gore e bopegile ka sebopego sa mohuta ma re se ke be ra ba bitša ka maina mo moyeng ngaka ke ngaka tsoko moagišane tsoko jalo se sengwe gape re kgopela gore mathata a lena a tseba ke lena ao a le tlišitše mo a dipitšentše kgolo gomme re no kgopela gore ntle le tikatiko le se ke la tlho le dikadika solo le no tsena ditabeng tša lena thui gomme le bieng nnete tafoleng dinnete tše dingwe di bohloko tše dingwe di šiša dihlong tše dingwe di a segiša tše dingwe di dia jwang mara nnete ya go di feta ka moka ke gore nnete yona re a inyaka ka baka la gore nnete e ya phološa ebile nnete e kgona go dira gore motho a hwetše thušo ya nnete a re feng motlala re re mohlho mongwe le tlo re ge le bolela mo la tšea ditaba tša ka ntle ga letsogo la di tliša ka gare la tšea ka gare la di tliša ka ntle le tlo ga kantšha le mogaka la bolawa ga moremi ka gore ga a tlo tseba gore a le thuše godimo gaeng ga a le thuša o tlo le thuša godimo ga ntwe le mmoditšeng yona and ge e ka ba le mmoditše maaka go ra re le ka se thušege jale go tlabe go hwelela mang o tlabe go hwelela lena ka baka la gore yena mmereko wa gage o tla ba a o dirile se sengwe gape ba gešo
re gopela re mahlapa a skebe a tšwelela mo moyeng a re hlompheng polelo re ya pešeng re gopoleng gore lenanego le le theletša ke batho ba bagolo le ba bannyane gomme lentšu le lengwe le lengwe le le tšwang mo a le re ge le fitlha tsebeng ya motheletši le duleng gabotse ntle le go lomela sa mafelelo dilo tse le di bonang mo ke di-camera mo ke dumela gabotse gore ka kua gae lena ge ka ba le ne difounu mara letlho le bona bona o kwa ore ge le lebelela le hwetse le bona bo ka kapa le bona bo moremi mola batho ba bolela mathata a bona jwale le kgone le go tlile lena bana bešo lebaka la di-camera tše ke lebaka le le tee fela la gore ga rate kapa ga re nyake gore go sa ba ga marobole ge ba fetša go tloga mo ba tle ba šale ke difounu morago ba ba katela mantšu ka ganong e le ge ba ba botša dilo tše bona ba seng ba di bolela jwale motho mongwe le mongwe o tla ba theeleditše ditaba tše le di bolelang motho mongwe le mongwe o tla ba a le bogetše a le bona gore le boletše so ga la bolela so jwale ke lona lebaka la gore di-camera tše di beng gona ka moke go captura se sengwe le se sengwe se se bolelwang ka mo gore go se ke ga tlo go a ba le dipolelo tša maaka tše di senkeng di ba gona ka gare ga kgašo re a leboga ba gešo mma go rena ke tlo bapala setsopolwana fa ge ke fetša go bapala setsopolwana ke kgopela gore le tseneng ditabeng tša lena di tlaišegong tšeo di le tlišitšeng lenanegong la pitšeng tše kgolo maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši re a leboga mma go rena le ka tsena ditabeng Tapang ke dumediša ka kapale moremi le batheeletši ka moka ga bona le ba bereki ba ka mo studiong ka moka ke re dumelana ke nna Matime ke tlile mo ka mathata a lapa la gešo le la rangwane ka gešo go hlokofetše mokgalabje ke tate e be le 8 tša Auguste mma hlokofala ka di 8 tša November ka go se hlokomele go lla re le ka Mafuri ke lile ke le ka Mafuri ka se tsebe gore mma o swantse o re a re ga a robetše a apere mašela a maso re swantse o mo apola gona re mo bole ra mmoloka le ka mo ga re tsena mo ke leswiswi mogakolo re mmolokile a se apola diapolo tša mokgalabje wa gagwe ka gešo mahu ebile a tshelela gago a bile mo matsogong a ka go hlokofetše mma ka November go hlokofetše kgetšile ka le ka Good Friday ka ba le yena Good Friday a re ke a moria a boa tseleng mokibelo a nthela re area gae furugo ka ya le yena gae ka mo tlogela gae mokibelo ka tlhoa Sontaga Mantaga furugo a ke tsoga ba nthela ba re o robetše ka ya ga ke fihla ke khuditše ka nnete a robetše ke mmolokile ke boetše morago ke sepetše ka ya mmerekong ge ke le mmerekong ke bereka ga robala wa ka monna ga robala mo ke rile ke sa apere mašela maso go a robala o mongwe ka swa ka mokibelo mo ka July wa ka o robetše ka January go a robala ka July ka ya gae ka fihla ka ga ke fihla ka se hloke boifa go etša maloba ke itšeng ka boifa dilo di a direga ke le ka morago ge ke tsena ke tšwa Pretoria ke fihla ke rela ke re o kae ge ba mpitša ba re o robetše ge ke tsena beile ka bo 9 ge ke fihla go yena ke rile ge ke mosware ka letsogo ke hweditše a no etša nna ge ke le so ke nyakile koloi motše re mo išitše ka lapeng a hlokofetše a le ka ga mmangwane ge re le ka lapeng re robetše le yena ka moswane ge ke hlakela tša mebušara gore a kgone ho sepela until go fihla gape ka bo 9:30 to 10 ga e tšwa ya mošareng o dule a le ka ona mokgwa ka botšiša ka re motho o reng a le ka mokgwa ba re motho ka mokgwa leng ka gona o na le modimo wa montau mo togile molala ka lena modimo wa montau a ka motsebe go sepetše o ile mošareng ge a boa ga ka kgona go mo kgwatha gobane bjalo banna be ba itse mo hlapiša bjalo a khabarilwe ke sa tlo ke kgona go mo fihlelela ke mo tšere ke mmolokile ke feditše 9 months ka ge ke apere mašela a monna ka maso ka fetša ka apola
ra dula wa hlokofala mogadibo ka molapeng. Mogadibo o sepetse a ya sepetlele, ke sa tsebe ga ya sepetlele ga a le mo mmeleng. Ga fihla sepetlele a belega, ga fetše o belega o belege mafahlana a sepela le letea la mošimanyana ntšhila la ngwenyana. Ke emeletše le gona ba mpitša ka bo 9 bošego. Ge ke fihla ke hweditše ka nnete a robetše, ke tšo katana sepetlele go fitlhelela ebile ke mo tšea ke mmoloka. Ke be ke se ka mohlabiša ga gago, mara ke ntšhitše dikgomo di feletše. Ke ntšhitše kgomo ka legare ka mo kgopela gore ke tle ke mmoloke ka molapeng ka gore kwa mafelelo. Ba ga boga bankganela ka yena ba nnetše ke mmolokile. Ge re fetša go boloka mapokisi ba mabedi ke la ngwana le la mmagwe. Re sepetše re tšo dula. Ge ke le gae go hlokofala morwako wa ka. Morwa a hlokofala ge ke sa e le ka di 4 January 2021. Ka February ke ge go hlokofala kgaetšedi ya ba. Gona mo January le February. Tše ka moka ga tšona ke gahlantšhitše go boloka ka fetša. October ngwaga o fetileng ke ge ke boloka monna goba ka di 17 ke mo apotše ka di 7 January February ke ge ke apola. Jalo bana ba ka moka ga bona ba ge re dutše re itšana ka mogare ga mahua le diloma le diloma, a go ne ngwane a hlapišitšweng ga gore selo ga ba le song ga ke ne mme ga ke ne tate ga ba ne mme ga ba ne tate. Re šetše re le ba bane ka gare ngwane ke ba babedi ka moka ke ba babedi. Jalo ke kgopela gore bana ba a ba te tlhaološa re kgone gore ke ba kgopelle dihlapišo ba hlapišiwe. Le nna ka mo gešo mahua wa tshelelang la bošupa e le la ngwana ga go ne le mote ya motho a ijeng a hlapa. Nna be re sa tsebe selo re fo bona ga go sepelo. Mara bjale gane bjale ge tšome re kwa batho ba ge ba lla ba thušwa. Ke ge ke ya go bona ke ba rela ke re bana we ga go sa ne ga re ne motswadi ya lena ke nna. E reng re emeng ka maoto le rena re tlhakeleng mo batho ba tlhakelang gona. Ke ga ba sa gane bana ba le barangwane ba dumelelana le nna. Ye e leng kgaetšedi ya ka go mafelelo yena ke ya le go Makgweng. A ke tsebe re dilo gahlana nae neng ka e jwang ka re le go mo nyaka le founu ga a nayo. O mmerekong wa bereka go noswela ga sa bereke. Bana ba le ba gagwe ba tšitlane le nage o mongwe kua. A ke tsebe re ke swantse gore ke ba kgobokele jwang ka gore ba kgobokela be nyaka ge nke be le bana tata go bona o ba mpatametše. Jwale ga a mpatamele go mo gešo ebile ngwana wa bobedi ka morago ga wo ga ngwane go tlogetše ke batswadi sa le ba banyane a godiša ke mma a ba monyadiša. Ga šetše a monyadišitše ba bile le ngwana wa mošimanyana o hlokofetše ba mmolokile ka mo ngakong. Jale ke baretše ka re ge go ka tla go a sepela nna bothata bjale tlo šala le bokgona ka baka la gore bjale ngwane a leng ka mo ngakong ga le tlo tseba mo a le go ntsheng. Mola ke šia bana ba ba mogadibo ka molapeng. Jalo a re kgopeleng re bone gore ba ka se ke ba re thuša ngwane ba mo tšea a ya gae. Go na le medimo ke e mebedi ka molapeng e be ba e berekiša beng ba yona. Nna ke tse gore be ba e berekiša jwang ka mo gešo. Jalo mma go hlokofetše o tlogetše bakgekolo ba lekang bakgekolo ba leke ba ga Maleka. Rena ga re kgone ba berekiša. Ka kgopela mmangwane gore a tla re shiftele bona re nyako aga ngakwana mollomo
o ganne mara se ka gana ga botse a gana a elwa a ba nthela a re ke tle go dia ka tlelapa ka raoa be ke fo re šutišetše bona mo gore se ke raga mo godimo ga bona o ganne a senke batlhagala jwa le mokgekulela mo ga ditsogong se o file o dula efoa mo molaleng a re tsebe gore re tlo mo reng ga e le modimo a le ka mo e le ga marobole bjalo e le wa ga Maleka jale ke go ne le petse mo kgorong nna ke godile ke ga metsi ka mo ke enwa metsi ka mo ka ba ka no nyalwa e le petse e le mokgoro le jale sa le petse se tletše metsi ba re go noga tše tharo ka montsheng nna noga tšeo tše tharo tšeo a senye ke di bona ke bana ba mogadi bo mola e le lerupi la go šiiša ka mogešo ke gona e rileng ka February ka re bara ka mogešo ga go le ka mokgwa ga upe ke tlhakatlhake ke go tsoše ke gona ke katanang ke kgakgamolla ke ya ka mo gore le go bona le gona go bona le ebe ka lapeng jalo ga ke tsore ke nka ditlhakanya le tša kuaga kana ya e no tsena mma gore na o tsamaya le tsona go ya ga ka bokgala jwa ka tlhokwetse ka 2021 ka 2001 ke mpampeditše le gona ke le makgweng ba re ka boa ka tla ka fetša be ke tsepedi lena mo gae be ke ntse ke bereka ka fetša lena be ke tsepedi ya robala ra mmoloka ntse ka mmoloka ge ke fetša mmoloka ke nyakile pudi le kgomo ke ya ba lekgeswa le kobo ya gagwe ke mo sepedišitše le tsona ge ke tlulo apola ke rekile kgomo ya tlhoboša ke rile go tšatši leo la kgomo ya tlhoboša ga e hlabiwa e hlabile le ka meriti ba gana ge ke apola mašela maso ba re kgomo e hlabiwe ya tlhoboša ke apere mašela maso ya hlabiwa be ke sene batswadi go sene ntho ka go e dira ene ke go sene ntho ke sa ke e tsebang kgomo eo e hlabilwe e rile ka nako e šetšeng e thothelwa ka lapeng go a tsena baruti ba bana ba baka ga ba le mo kerekeng ga ba fitlha ba re ke eng se ba re ge ga apole jale ka šupa gore taelo e phethegile ge ga apole mola ba ganne ke apola mašela gomme ke hlaba kgomo ya tlhoboša ke apere mašela maso gane jale ke re ka tsena mo ba re leswiswišile ke re ka tsena mo ba re leswiswišile ke sepetše mo 2012 di 6 June ke ge ke khunamile kgorong go orela Levia 2013 17 November ke ge ke tsena ka kgorwaka ke berekile dilo tša ka di sarselo di ya nkare di aya dilo tšela ga di gore kua gare go a re nix jalo nna ke re a ke kgonne boradia jola jo bogolo kana boradia le bolla ka nkoko a ke re boradia ke rala gore go kgona go tlemolla ka mona ke seke ba ka kgona go tlemolla jalo o ka re go tlemegile mara e seng gore o ka re go tlemegile go tswallegile okay jale ke sepetse ka ya pleke ka o nyaka tsela ge ke nyaka tsela ke fitlha bara aowa go ne le gore re baka modimo ke ganne ka re modimo a gone motho nka mbaka nae la re lebaka modimo gomme modimo ebile ba tšere kgogo a le rebiše ba tšo humodiša motho ka yona gore a se tlo a batamela selo mo kgauswi ga gago awa ka di tlogela ka ra ka no tsome ke swara mola mara bjale ke a bona go a ya ka senya a kere bjalo mo le gona ke kgopela dithuso right ke kgopela dithuso le feditše
Ke tla no fela ke gopola tse ding. ntle le mahu maswiswi le ahlahlo mo go tšeetša sedimo boroko bona le a robala le teketlile Boroko jona a re bo robale. molato Ga o ka re o robetše le hono ka moswane ke ditšhwašhwa tla tšhwa. Tla loga ba go a fihla mo e nngwe ke nyaka o tlogo e lebala go ga fihla mo e leng gore go tšeo ba gatle go a re motho gantela re mo keiting ya gago go epetšwe sehlare. Ka botšiša ka re sehlare se se epetšweng se tšwa kae. Ba re be re ile ngakeng Ntsoko ya fihla ya re botše ya re la re go epetše sehlare mo keiting ya gago. Ka re go a kgonega na gore ngaka ye mphekole na ka ntle le nna e be e le gobane ke a bona e mphekotše. Akere bjalo boroko bjona ga bo gona, bophelo ga bo gona ga botse, bana ba bereka ga go sa berekega. Ga go sa berekega. O mongwe ke gapeletša go ya sekolong ke setlogolwana. Ke gapeleditše thata go tloga January ngwaga o fetileng. A kere bana ke disele ka basele ka kgwedi e fetileng a kere ke dutše ngwanela wa belega mara o tlile go fetse wa belega ka mora ka re boela sekolong mara gone bjalo ga a le sekolong gane bjalo ga ke bolela so o sekolong kua sekolong a le go ntse a nthela re ke maoto a baba jwale ka ra wa re tla leka tle ke bona gore go ya pele maoto a bothata ke eng mara ke kgopela thušo ka kapa le more menna moleng le nna mo lelapa le malapa a gešo a mabedi a e be malapa ge le ka bona mosegare tšatši le ga le hlabile go fološa la ga go ka hloga jwang ka mo godimo ga ngako ke bothata ke bothata re a leboga tšea le kopana le o le iše ka mola go abuti ka mola abuti wa ke tlatlaletša mašaileng ke nnete bona ba robetše ba lefo batswadi ba gage le rena ba rena so nna ntho e ntla bang sestere wa ka ga a robala gabotse nna ke ntho e ke nyako se bang gore motho a morile ntho e so go ka rega bjang ka gore motho ba aga kudu ke a bona batho ba motšheletše poison ke a bona mo gompe ba re ba laya nna ke a bona ba nkagela o šetse ka ke eitroom e fedile shota ka go rulela fela mme batho ba re ba laya nna ke a bona ba re ba go laya jwang warra ba agela nna ke re ke last born kwa gago okay and then bošego la ke robala kua magotla ka mogome ga masenke le bogotla la mmakaja legotla le ka se bule raka mara magotla kua bula raka ke magotla mohuta ma go bula raka and gone nngwe o išeile ka mogole ba bolela a re bana ba šetse kuo gone bong ga kae ka go sa boleng ka leina ngwana o šetse pleke mo a šetseng a ke tse re swantse re latekuang nko re gate mo lehung la sesiago mo ge e ka ba go diregileng ka lehu la gage o jele eng la mafelelo be go diagalang ka eno a re o jele poison ba re ke mang di-doctor di tle di lolelelang ba re o jele poison ke ra gona gore re hloka go kwešiša gore o be a le kae la mafelelo o jele eng a le kae and then a hwetša ke mang and jwalo ka mogo kore ba le toropong kwa Jimiston nna be ke sona be ke le moga ba le Jimiston toropong ba re tlhaletša re motho o jele poison ka mmiša sepetlele ba ya le ena kua le kung jwale wena o dula mpheleng maga kadimeng stenese ba beng ba go agela go sona semagakadimeng ka gae mo ba gago and then o jele poison Jimiston and then batho ba Jimiston ba go tsebela kae le gore o be agela wena wa re a ke re ba ntse a bereka le batho ba Jimiston gona kung be le motho a berekang re kša dithapa we
ke nya go kwishisha gore a ke re go ndwale go a diragala gore nka bereka Polokwane goba ka bereka Gauteng. Gauteng kua ke berekang ba ka sugile ba tsebile gore gae go diragala eng a go diragaleng jwale ba le kua ba kgonne go moshisha poison jwang e le ge ba laya wena poison a ke tore o jile timistereng o jile mo gae na yena o hlakahlakana le timistereng a tlogile a ne nako e kakang a tlogile gae ke gala dula kua motho wa rra ke nyako kwishisha gore a ke re mo re nyako kwishisha gore go bonagale kapa go kwagale gore poison a ka be a ijile mo gae goba ka ba ijile Jimiston. That's why ke butša ke re o be a ne nako e kakang a tlogile gae ntho ke butšang ko gore ge ka nako e a ija poison o be a ne nako e kakang a tlile gae ba ne 3 months a tlile gae o gora ba ne 3 months a tlogile gae a le Jimiston. Okay. And then wena ge o re go ya ka wena o bona o ka re be ba laya wena o nagana gore ga botse poison o e jile mo gae ke nagana mogong and then ya tšea 3 months e bereka ka ena ya alright kan ba gala nna mthene le go robala isha ke robala monagiso motho wa nkokotela ka 3 o'clock ge ke tsoga wa tšhaba ge ke robala boa gape wa kokota ga senke mohlomongwe wa leka go theya 3 o'clock gore mohlomongwe mo lefastereng gore o tlhodimele gore go diragalang go le mafelo ke le police station ka ile report gore gona motho wa nkokotela ka 3 o'clock ge ke tsoga wa tšhaba ge ke boela wa kokota bana a ke robala ga botsa mehla ke robala ke sware lephanga ke potšišwa ka e re a ke re go ndwele wa rra ge e ka ba ka 3 o'clock go diagala something mo jarateng o ka fetša o tlela ke kgopolo ya gore nko re ka 5 to 3 goba ka 20 to 3 ke tsoge e re ge e re 3 o'clock ke be mohlomongwe ke hlodimetše ka montle gore na go diragala eng and then ke kgone go bona gore go ka be go diragalang ka montle ga senke ya go tlela ntweo a e ntletše mara a sa tla motho a sa tla tšatši le go tlelang o boneng tšatši le ntlelang tšatši le e go tletšeng nto ya gore e re ge e re 3 o'clock o nyake go bona o boneng a ka mmona mothong o ne kokota ge ke tsoga ga gona ya no mo re tlo swara bothata warra o dula le mang ka gae a dula ke noši morwarra go dula ga gage a dula ka mo next door ke ga mang ka mowe ka ga mahlango fana o tswele ka mo gae a ba mokgopetše ra kata ka mong okay a ke kwele bolela ka basadi le bana go diagala mo basading go apala monna gešo o ne bulela kgare beke tlang awa a sa netebalo ene ga ola le ena gore ya selo awa ke tu le tšhalete ra ka e swara mara go ne nte ke riang ka yona awa ke no swara go ma 3,000 mara a ke re lebelele feletše jwale o reka o nwa jwala ka yona a ke no jwala bona ke a bona mara ke no jwala nka se no jwala ba 3,000 mara wena o kgona go nwa jwala gore phapara o kry 3,000 e fedile gape wa rra ke mabaka a mantši a ka diang gore monna a hloke mosadi o ka se no nwa jwala wa fetša 3,000 wa tle wa tlabega ge e fedile a ke re bošaedi ba batho ba bangwe ba go nwa jwala especially makontraka motho wa gola a sware tšhelete ka moka ka potleng a e jwaleng ka yona and then o phela le batho ba e leng gore ba go tseba gore ka biritše ka tlabe o bethile bloko ba go setšha o fitše go tsoga o tlo o kry-a o sene tšhelete and o bo o iswere ke ile ke re ko ntse ko bampo jwa re monna gešo wene tšhelete gagwe o ija ka motho o fele motho tšhelete ela o fele motho yona o e berekile wena a o ria sele ka yona tšhelete ka e swara ya alright gantši o bereka go diang go šalela o swara di 3,000 wa re ya ke bereka di-piece jopo nako ngwe motho go teritobolo o betha di-dies okay and then jale wa rra go swara di 3,000 ba go agetse ntlo e shota ka go rulela nkane
o sa no re ka nako o tshwereng tšhelete ka yona before moleko o wa tšhelete o tšea tšhelete wa ya cash build or wa ya lebenkeleng tsoko wa ya go reka dilo tša gwaga ga gone nako ma ke kry nako a o kry go tswa ditaeseng o ya jwaleng alright warra lena mathata a lena ditlaišego tša lena tša bophelo di eme jong na manna mathata na ke a kwešiše mara ba re mthudio tša di bolelang tša di kwagale ya nkore nna ka re nna be ke seone be ke le tafelkop skinot ke bereka bone mfane wa ka ba re ke saki ya mfounela re sister o tša chimistin ene na le chimistin o nengwanyane wa ga ba re ke karabo nna batho a mo tšea miša sepetlele ga feta sepetlele ga bua ba re no ngwane o swere ke corona bara sister ra lena ba re swere ke corona second two ka ba mfounela ba re shoe mo stoplight nna ka tloga bane ka chance a bane sister ya ko stoplight ya so a ke sa theogela ke a gae pesaka amba šale ka floor stoplight efta ko stoplight a sana matla šala kgotlana and after mo ra tloga jabistri ra tloga ra kae ga matlala o ntatu bo mfanola bo mongwe kwa kerema falo ya re botsitše re gati o swere keng o la re no ke corona o batla go bitseng nna ka re ke ne bothata o tseba ke kwa gabotse mara awa nto le bolelang a se yone wa mo kwa le ko bolele tše dingwe kana di tshwana di ele ne kwa motšea sepetlele nna ke stoplight šetse le bana ba ga mola wa tšiki wa phone ore fo gape mthola o re šide mo bara sa fitla le ka gare ka sepetlele sa fitla bona mola o le mo lekeiting mfa ke tšika sa felela gona moo mo mpeteng bana ke botša bana ba bannyane maakanyana mama wa bo tšhabo ba botse ore gape mthola o re šide bana ke a tloga ke tsama le bana ba ke opaela jimpa nna ke papia gore yetlenyana te a kgone a batho mo bo bua batlang jwale warra re a dikwa tša lehu la kgaitšedi ga se tše di kgatlhišago ebile moya wa gage o robale ka khutšo a re tsene go wena jwale ka monna bophelo ba gago bo eme jwang o ka tlhoka thušo ya mohuta mang a nna banna be nyaka thuša ke re thuše ke batho ba ka mokgona ba sepitseng ka ona ntse ke ba tšea ke ba bjamo ke ba rela ke re la bone batho ba rena ba re šidi santse re bontšhaneng moko a batho a ba bontšhane selo yo le wa sepele go re bontšhaneng le yane kgatše di a kry le two ntlo e la mo ke wa mmotša re bane re robala bjang mo ka re ntlo e be le three room re robala bjang mo ka ra ba kgetšitsa tlogelang diamonds ba a re tlo kgona ntho re tlo kgona re thupa angre ke a bereka eno wa bereka re ntšha 1000 so ra bua ka re fane tsama o nyaka moketekete mo a tla re phagamisa a le go tse gore wa turo ra turo ra hira sekosana se fetse a iphagamisa ena phagamisa sa te a fokotsega ke re a boela mmereko sister boela mmereko ge re kry re a kopana gape go bona ge re go kopana mokgane ya re ga le mola tšemistina wa re timetša foko a batho o resite obane ka mokgwa re mmolokile right ba re ke na leo le two fela re two le naku ola re tlo re bala ka morago ba re šite re le two e re mme wa bona re two santse re phagamišentho fulongwe le ngwe ke ra ke le montle ke nwa tee ere motho ga e tswa a le ko taetso re bolela eng fo tswa sepele re a boa fo ke a boang fo yena go re ke a boang fo ga no yela jwala
ene ka dinao ke apeya ma ke fitse apeya mo o bua tagile ga go ntong ka bolale tshepisitse a reno o tlo o botse bolalene o be le bone o nwele ene ga e tjalo go bona nyone o supa jang ga go nenta ka mputsang yone mara kane ke a thoma ke re mosolla o lakuana e le gore ge a kwele dihalamna dilo tša di bolelang ke dilo tša go aga goba eno ba ditshele fela wa tseba wa change mpe mara ko botsa nnete obane ka sopa kware lokile man lokile number one marere ano nna ke sekane ke re mo gobane go bolela dilo tša ka mola lapeng a di nyakege mo thabeneng tlo tshele ka bana a ka di nyake ka mpotsa ka mosane 2 minutes 3 minutes wa bua gape ka re lamone tša butaka a ne nnote o ne o thatwe ditsebe pola ga batho gona mola thabeneng jwale warra ge re tswa mo tabeng ya mahu re tswa mo tabeng ya bomorwarrago re bolela ka wena o ne o nnoši re bolela ka wena ngaka moremišo wena o ne o nnoši o ka duma gore moremi a ka go thuša kang ka gore ke botšiše warra ka mosadi mola le ka mo go wena ka mo ke šetse ke no bona gore o ka ra a gona nna ka re ke ya ka ba gona mara sale ba mpotsa ba re wena o santse o nyale o botša ke mang ke time okay ya re santse o nyala o sa nyale ka spele lebale and then wena wa emela mogalabe gore a se pele awa nna ke re no ba kang ba re sanke boele kua a mtswala o ne motho mo ke moka ba re o ela motswala e nyala mtswala wena motho o ke mokanyana mang mtswala mtswala ko mokanyana o salo monyana sale monya ba re gape motho wa golo se ka nyatša so ee ka ra wena ke a spele jwale go ke boela ko nyole motswala ko mokakang ai wa mphetsa ebe ke nese ke mosadi go bonang ke o ija ya mmušong gape be ba go supile jwale motswala o reng ge o mmotse gore awa bana ka ra a excited eba gomane ke eme mo ko ba ba tšhikatšhika ai ba re ba nyaka batho ba o bana ba jaka ba tšhelete tšhelete enai ka nako e ba re o nyale motswala mogala ba go botsa re monna nyala ke sa phela wo o beng o dula le yena o re motswala e sa le ngwana o ka yena o lena o lawo sala fo spela a re ke kwele we a re o kwele o re kwele re a ba re nyoko ya ko nyoko tlogela na tsamaya boela motswa okay a le nna ka thoma ka re ke swara mola le mola ga go apala di tsogane bjang jwale go nwela o te tshole gore nkebe o gogile motswala warra nna ke re ke tshola ena mokgala jo a mpoditšeng a re ke be ke tsene ana ba ba nshifa stakile jwale tša motswala di sepela gabotse o ne monna o nyetšwe goba le yena di apeta gape mohlomongwe e ka ba di apeta ba emetše wena awa ba tlatla re botša re ria ana sena le wane moroka ditabashidi o ngwane yaano re a di amogela taba tše motswala o tswala ngwana ba tla ilokiša tabeo ya lapa le la gešo la ga marobole le ne mathata ya a e leng gore magagešo a kgotlelege ya mathomo ke gore mama o boletše mola gore ba rile phoso ba bolokile mokgekolo ka diaparo tše e leng gore ba di apere ga fetša go robala and then ka sega ga borena ke phoso be ba swanetše ba mo apole pele and then ge ba fetša e be e le gore ba mo apeša diaparo tša gabotse tše e leng gore ba apeša batho ba bangwe ka ba robetše tša go swana le gore o kry motho ba re o apara dithetho tša gage goba ba bangwe ba mo apeša diaparo tše a beng a di rata and then ba mo phutha ka tšone lebakeng le la mokgekolo ke kwešiša gore le lokišega ka mokgwa gore ba ka gae ba tle ba hlapišiwe and then ditlhobolo ke kwešiša gore santse re di dire re mohlobolo gobane le yena mo a leng gona o sala ka gare ga leswiswi and then ye nngwe ye ke e kweleng ba na le mahu a semaka lapa ge le ne mahu a semaka a lebe le tšwelopele ga lebe le mahlatse ga lebe le manyalo ga lebe le mebereko
le no ba ka gare ga mathata wa kry-a batho ba hloya ke batho bana ba ka moo ba nolwa le batho ba sa tsebe gore bothata ke eng kgante bothata ke gore ge batho ba ba bona batho ba bangwe ba e leng gore ke batho ba e leng gore ke ba babe kgante batho ba se ba babe bothata ke gore ba ka gare ga leswiswi so ye e leng gore e kwiša bohloko ke gore e ke be ke theeleditše mo go bolelwa ba ka mo ba fedile ga re gane go ba hlapiša go ba tloša leswiswi go bohlokwa gore ge family e tlhokofallo so re nyakišiše gore bothata bo bogolo ba mahu a e leng gore a ba tseneletše e ka ba hlola ke eng nako nngwe mahu o ka kry-a e le gore a ba ka tsela e kganthe bothata bo bogolo go ne mo go neng le phoso gona goba bothata bo bogolo ke taba ya gore a senke ba bagolo ba sepediša dilo gabotse goba bothata bo bogolo ke gore re sa hletšwe ke ba babe nto nngwe ye ke kweleng ba e bolela mo ke kwele ba bolela taba ya gore go bolokile ngwana le mmage ka nako e teng ge le ka bona le tlhokofallwa ka mogare ga lapa ebile go be go tlhokofale ngwana le mmage le tsebe gore ka mogare ga lapa la bolena medimo wa bolena e le furaletše a se gantši badimo ba ka dumela gore le ge lehu le ka ba gona e be a mabedi ka nako e teng ka nako ye nngwe re swanetše re kwešiše gore ge motho a phela o ba le manaba mmerekong o ba le manaba a gabo o ba le manaba a leloko o ba le manaba a mo a dula go ona ge motho a iphepela o swanetše a phete ditaelo ke bolela ka motho a le moimana swanetše a phete ditaelo go šireletša ngwana le go šireletša yena ka lebaka la gore moimana batho ba monyaka gobane ge ba ka kry-a yena ba tseba gore ge ba ka captura moya wa gage ba tlo gore ge ba mmerekiša ba tlo berekiša le ngwana o monnyane a sa tsebeng selo ke kwele mama a bolela gore ka kua gare ga lapa lela go na le lebitla ka gare motsola o no nyakaga gore nke ke no ya ko o hlole nke ko o bereke nke ke ntšhe bakhuba ba sa nyakegeng ka kua gare ga motsola nke re robadiše bakhuba ba hlokofetšeng nke re nyakane le motho e leng gore o hlotše mahu a mantšintšhi a leng ka mogare ga lapa nako nngwe mo bophelong re le bana ba ka gae re tekgwetša re ba ka gare ga dikoloto re tekgwetša re ba ka gare ga mathata gore go gahlana le molekane go no tsoga ntwa e nngwe kgolo re tekgwetša re le ka gare ga bothata ba gore ge re bereke tšhelete e fihla a re bone gore re ka dira eng ka yona lebaka ke gore go na le dilo tše di botse tše re di dirang ene tše di sa kgahleng batho ke nyako ria mohlala ka ntlo go ka lebelela malapa a mantši ba agile dintlo mara ga ba di fetša ge go se go robala beng ba dintlo tše go robetše batho ba ba beng ba thuša batho ba gore ba age ntlo tšeo goba batswadi ba bona ntlo ke lerumo le legolo gare ga batho ba e leng gore ke ba bošego ka molao ga botse santše go e aga ba no makala ka beke tše pedi tše tharo bo o feditše ka lebaka la gore ntlo ke ntlo e leng gore ba e dulela lekgotla o tsebe gore ge ba bona go agiwa ntlo e kgolo ba go dula lekgotla ba nagana ka wena ba plana ba fetša then ba ya go nyaka tsela ya gore motho a ga ntlo e la santše ba fetše ka yena malapa a mantši a e leng gore go agile metse ba bangwe ba ithomile ba tsene ka moo ka tšatši la poloko wa bona ba bangwe ba ithomile ge ba swantše ba rulele ba tsamaya go swana le sesi ka mokgwa a sepetšeng ba bangwe ba ithomile mengwako ba ile ge ba swanetše gore ba tle ba tsene ba rie mediro ba sepetše ntlo ya bolaya swana le koloi a se nto motho a ka e rekang ano tsamana metša mang le mang ge o wa ga ntlo e bereke thoma ka foundation o e bereke go tshela window level o e bereke ge o e tla ko go roof o e bereke ntlo e a bolaya ntlo e jele batho ba bantši so ka kua lapeng la bolena a gone gore badimo le ge ba re a bane maatla ba ka kgatla ke gore selo se ntho e diragalang ka kua ga bolena e diragale batho ba fedile ka mona ene go šetše lena ene nto ngwe e leng gona abuti ka ge ke kwele abuti ke kua bolela ka poison o santše o tšhabe nto ba e bitšang gore ke poison jwala ka mokgwa o bonwang ka mokgwa ke kwang ba bolela o bono gabotse
ene o sa tlolela butu re no bothata ke gore ke swara tšhelete mare tšhelete ka ya tsamaya lebaka ke gore a gone ntwe o ka e controlang ya ba gabotse e le gore o seemong sa gore o nwele ene jale o nwele go feta tekano o kgoši kudu so o tshwanetse gore o tsebe gore mathata a ka šia le ge nka re ke ya go nwa mathata ge ke boa a sa nkemetse ka ba mosadi wa nyakega gobane ge le ka kgwa le leso le sene basadi re tlo gapeletša go lenyalela basadi ba le go ba nyaka lena le be le sa ba nyake ene le go gapeletša gore le be le ba amogela gobane ba le riela ke rena so nto e kwešang botlhoko ke makhu a right lekhu ke nto e seng right e sa nyakegeng ka gare ga motse ge o le motho o phela swantse ka mehla le ka matšatši o re o pheta ditaelo o tloše lekhu mo go wena ene le tlo bona ge le ka kry-a ditaelo la hlapišiwa la tloša leswiswi le tlo ba right ke be ke sa bolela maloba ke re go na le leswiswi la mahu go na le leswiswi la thokolosi go na le leswiswi la ge ba go Facebook go na le leswiswi la ge motho a etswa tronkong go na le leswiswi la motho e leng gore o senyeditše batho go na le leswiswi la motho e leng gore o no ba a elwa le batho mošomong mo a leng gona a swane le ditaelo tša gona a di swane lena le wetše ke leswiswi la mahu leswiswi la mahu ge re le tloša re tlo ya go nyaka ditaelo ka mokana ga tšona tše e leng gore di berekišwa ge go ne mahu ka malapeng a gabo rena go gatolola go ba go ilolla motho e leng gore o tšwa lekhung gore ga e ya go gahlana le ngwane o monnyane a se ka go bala re tlo ya go dinyaka ra di kgobokantšha ra re ge re fetša ra di hlakantšha le tše dintše di ka tleng di re thuše gore lapa la bolena le kgone go loka le be gabotse mahu pele batho ba ka re kgona ba kry-a medimo ya borena pele ga gone gore badimo ba ga bomma go lena le ba botata go lena ba ka thabela nto e diragalang ka kua ga bolena wa tseba go na le nto nngwe batho a ba e lemoge go ne le malapa a mangwe mogala ba gešo ba tšhetše mohlako malapa a mangwe ba tšhetše mohlako ba eteletše pele ka pheko e ba e bitswang modibu bana ba dibega batho ba bangwe ba tšwela pele ga gone motho e leng gore a ka rata re ka age e le leng mo go yona a ba se ka ga gage a ne le bana ba gage a ne le mosadi ya gage a ne le dikoloi tša gage a teketlile ka ntlong ye botse le sa hletšwe ba gešo kotsi e leng ka mola gare ga lapa re swanetše re e lwantšhe ge re ka se e lwantšhe e tlo tswalela motse ola motse wa tswalelwa ka lešaša e gona metse e tswaletšweng ka lešaša go sene motho batho ba tlhokofetšeng ka mokana ga bona dintlo di metšeng jwang mme ke ngaka o re ke emaeme go lekane motho o a thušiwa ga a wetše ka gare ga mathata a bona gore ke a palelwa lapa le la batswadi le ke ne nneta gore le beng ba lona mo ba leng gona le ge le ka ba riela bjala le ge le ka re le a ba phasa ba ka se le arabe bono la araba ka gore mara ba bona gore gape ka mokgo le saka le aso kotsi e leng ka molagae kore ga gone motho e leng gore like a ka kgatlhega ga gone motho a ka dumang gore a e ka mola lapeng lela ene abuti nto ngwe ke nyakang go le botša ka mo malapeng a mantši batho gore ba tsebe taba tša ka gae ba berekile bana ba bantši ka maphoroma gore ba nwe bjala diratše a di sa ya go nyakišiša mo dingakeng a di sa ya dikerekeng ditaba tša lena di kwa ka lena di ria motho gore a ye go nwa ga a fetša go nwa a tla emelela rroge a bolela go sa ga a tsoga mo a tetshole o tšere information a ka gae o e file batho bale ba go dula fase ba loga leano la gore bo re bolaya jwang gape motho ba kgona go mmetha ka moleko gore a se ka ba le sephiri le nto e leng gore a ya dumelelwa gore a ka e bolela go ne dilo tše dingwe mo bophelong re swanetše ge re phetha ditaelo goba re rapela re kgopele modimo wa badimo a re fe maatla gore re be le diphiri bolela o ne le magomo go ne dilo tše o seng wa swanela go di bolela gare ga batho go na le dilo tše dingwe le ge o ka mola wa go nwa thabola mmotlana wa re go kwa gore bale ke kgoši o kgopele modimo gore le ge bageno ba ka go tshwenya go fihla kae ye taba ga se o ka e bolelang gobane nako nngwe re a rasetšana ka gare ga lapa go ba le lešata
gane motho ya mimola o swere buka wa ngwala o sa sa gore ba sepetse ba tswa kae le kae e re ke bereke gore tše ka moka tše ba di lakatsang go sekebe gwa ba le nto e lokang lapa lela le tla loka gore le loke swantse taba bjala eme gobane lešata le theolla motse ya ke yone ya jwale ya lešata le theolla motse ene lešata le tsentšha batho ka gare ga mathata bjala o bonwele bo go tsentšha ka gare ga mathata botlogele ga o gana le bona a bo right for wena ene go ka bona bjala o e tswa go berekela tšhelete ga boima and then go sasa go tsoga wa bona o latlhegetse ke 3000 mogala ba gešo ya maganyane ka nto a e go rate potšišo kore wa kae potšišo nako nngwe dithokolosi tše di fa ke rena maatla gobane bokotsi ba motho nto e dirang motho gore a wele ka gare ga mathata a wele ka gare ga meleko a wele ka gare ga mahu a wele ka gare ga ditronko ke go gana go kgadiwa go kgona go tšea go tsentšhe ka gare ga mathata a e leng gore wena o tlo palela ko go tentšha ka gare ga ona ene le rena re le family goba re le bagwera ba ga gore ka rata go ka go ntšha ka moo wa kry-a ile re a palelwa go ntšha ka gare ga ntho o leng ka gare ga yona so taba tše tša ka gaetše a di kgahle di kwiša bohloko go tlhokofala motho o mogolo go be go tlhokofale le lesea ntho e leng ka mola gare ga lapa la bolena a ke nyake go no kitimela gore e ka ba letswa ke nyaka go ya go lebelela gore go senyegile kae ke nyaka go ya go lebelela gore why medimo ya bolena e palela ke go thibela ntwe pele ngaka e ka thibela moleko modimo wa bolena o swanetše a le bontšhe ene a lefe tsela gore ntwe re ka e thibela jwang re swanetše re tsebe gore jwalo ka ge re le batho bohlokwa ba toro ke eng why motho swantše a lore bohlokwa ba gore motho a lore ke eng bohlokwa ba gore motho a lore ke gore ntho e swantšeng e diragale ka ga e leng ye mpe motho o swanetše a e lore pele gomme a go phafoše wena o ganane le motho and then o wele ke eo and then ge motho o la ka go phafoše o tšwe ka gare ga mathata mara o ka kry-a ka mogare ga lapa la bolena ka moka le sa lore ge le lora ditoro tša dithokolosi ke bothata toro ba e diretše go phafoša motho so lapa leki ke tlo no le bereka a ke fetšo le bereka pele nka re le reka pudi ke ya go lebelela gore a ba le bereka ka madi pele nka re ke tlo le hlapiša ka pudi and then ke bone gore ke ria bam fela sa gone bjala a re hlabe selo a re tšholle madi a le reke pudi a le reke kgogo le a ema le sesoro kgono le tloša ka ditlhare ntle le pudi ntle le kgomo ntle le kgogo ene ra berekana le dilo tše ka moka dilo di a kgona go loka di a ba gabotse ke tlo le thuša lapa le ke tlo gapeletša ke tlo leka le ge ile re a tseba gore ba gona gae ba reng ba ka se le kgone ene nto nngwe ye abuti e ka re thušang ke kgopela re le thuše le lenane go lela rena gobane go na le batho ba e leng gore kua gae ba re ba a ka se ba kgone gobane ba tseba gore go sasa le tlo buella wa kry-a o ile go nwa o re a go a swana kua be ba re išitše gona mpile di ra di a sega di re ya be re tseba re lapa lela le berekile ke rena ba ka se le kgone mara ge ba ka bona motho a fetogile motho a ra go botšiša re ka nnete o fetogile o kgone o mmotša gore bo naganne gore ke santše ke felele kae ene o tlo kgona go bona gore dira tša gago ke bomang le tswa go araba le tšee nako le tswa la motho e leng gore o nyaka gore a bone dira tša gage ke ga ka tšhentšha ka letšatši fela a no ro feta mola bara o nyake selo na wa raya nyake selo ke shapo so ke tla le thuša le nkemele ka mola ke tlo bolela le lena tše ding ka mola ka gore a di nyake mo moemo ke kgone le hlalosetša tšona ke a leboga batswadi ba radio gona fa le go 96 number 3 fm kenkel mozondi mankakanyane nonyane ya baloi nonyane ya bošego
na wena o be o ile kae gomme ga gone molato motheletše re ya leboga ge ka ba ke gona o bula selemo sa go sa mmamarerato ke a go thumediša ebile ke a go amogela ge ka ba e sa le o dutse gona fa go 96 dota number 3 fm a ke no emelela ka maoto ka miša letsogo la ka la go ja ka re tanke ga teta ke gabedi tanke ga raro metsotso šile ke ye seswai go itswela e reng a ya lesometee 80 minutes after the hour 11 o'clock nna ke nna morwa motšha maubane ke nna ka kapa radio re a leboga hle moroka bali ba lapa la bobedi a šibo mongaka ba gorogile nke o ba tamiše o ba amogele ba tetsebiše re kgone go tsena ditabeng pro a ke go leboge malome ka kapa mankgakganyane nonyana balo o ile kae bošego bja maloba ya gala ba ba opela ya ke go ba creative ya ya o opela nto o senkeng o no e kwa felo ya ya ge batho ba itheetša ba ya thoma go e kwa ka wena ya ya no ke koše bose le kae batswadi Re gona le kae? nna re gona ke bagamang Mohlatlole. mohlatlole le tswa kae gae baga mohlatlole Ka tswalo re tswa Mafefe ga Mampa. le tswa mafefe Ra tla ra dula mo Mabololo ka mmereko. oo mo mmabololo mo leno ba le tlišitše ke mašemong ga Ke botse mašemong ka gore ge e le go aga gona ke bagetše mo ka ba bitša gore le dutše mo ka ge dirumo di dura. jale ge le ya gae le ya mafefe goba le ya mola kana ke kae moganyaka Re dula moganyaka gana jwana. ke ra gore ge le ya gae le ya moganyaka Ge re ya gae re ya moganyaka gana jwana. Ge re go mamo. ge le phasa kae Ge re phasa. Ge e le motse ona a setšhore ba le bona gae. kae mafefe ke mogalabe Ke mokgalabe wa gešo. a sebela ba le motse Ai ke tla re a re sa ba ba le ona ka re ke tla no ntse ge ke ntse ke bolela le ke tlhalosa ka mokgwa o re Alright. okay ya ka re sa le madumeng ke se ka leina o mang Emily Seepe seepe Ee, o ke sa bogadi ke dina la ka la bogolo no re serato sa gago gannyane mama ke re ko sa ka mafefe sa ka gešo a kere ke lediba le le go la mamoloko a kgomaela go šikela ke batho ba thaba tše pedi go lekana ke batho ba bomba mogopo ke batho ba makgadima nthoma go bešetša go setla go ntšha maphone tšhaba tšhaba baditi nke itle ka mo go tate o sa tšhaba baditi tate le kae awa ko kgotso ra lena mmušo o fele pelo ke se ke bagamang ao ke motlhatlole ke mohlatlole nke mmalogodi ke motlhatlole and then kgaetšedi ya ka ke mang ka mola ke ra wena sese nna ke nna mma batho ga motlhatlole mma batho mohlatlole kgaetšedi ya ka mo le nna ke nna khutsišo ga motlhatlole potšišo mohlatlole nna ke nna mmakgotso mohlatlole mmakgotso mohlatlole a buti ke mang ka kua kgoneng ka kua a buti ke rone mohlatlole rone mohlatlole o ke sebara sa lena ke rao ekwa o ya go ne le o mongwe o šetšwa lesogane o ganne go tla okay o lekana le o ya no re a leboga ba gešo re kgopela gore difounu di beng silent mowe se sengwe gape re kgopela gore ditaba ka moka ga tšona re berekele nakong le boleleng e nnete le beng e nnete godimo ga tafola ditlaišego tša lena di tseba ke lena matshwenyego a lena a bophelo a tseba ke lena le seke la dika seolo se sengwe gape re tloga re kgopela kudu go menagane gore re seke ra bolela maina a dikereke ba porofeta dingaka mo moyeng le ge e ka ba ka gare ga ditlaišego tša lena le ile la tekgwetša le ile ga ngaka moremi le kgono le re no mmitšang ngaka tsoko e tla ba ngaka moremi ge re tswa ka mo radiong sa go latela gape ke gore magagešo re kgopela gape gore re hlompheng polelo mahlapa ga a nyakege dipolelo tše di lomelago tsebeng ya motheletši ga di nyakege se sengwe gape ke di-camera dilo tše ke
ke tloga ke ne le bonnete ba gore lena le sa le ba baswa mo founung tša lena le tlho le bona pitšeng tše kgolo le bogetše batho ba bolela mathata a bona le kgono le ba bogetše lena lebaka kgolo la gore dilo tše ke di be gona ke gore ga re nyake gore ba bangwe ba meloko le metswalle ya ga Mohlatlole baagišane ba lena go sa go kitime difounu e le ge ba le tsentšha mantšu ka ganong mo dipolelong tše le seng la di bolela. Batho ba bangwe ba kgatla ke ge batho ba elwa ge batho ba fetša go tšwa mo ba bangwe ba topa difounu ba raoa gape ba ile mmangwane ya bona o eme ka gore ile ba ile mammang o bolaile ke mammang e le gore dilo tšeo ba ga Mohlatlole ga ba di bolela ka moka ga tšona. Jwale e no ba bohlatse fela ba gore tše ba ga Mohlatlole ba di boletšeng ke tše ba seng ba di bolela ke tše, ntle le gore motho a kwe ka o mongwe yena o tla ba a tekwetše a teponetše tšona. Re a leboga setsopolwana se siwe fawe ge se fetša go humola kgaetšedi yaka o nape o tsene ditabeng o re fe ditaba tša lapa la gago ka botlalo le tša lapa la a geno. Mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši. Aga re a leboga Azishe. Thobela eo a bolelago mo ke ena Emily Sepe Mohlatlole. Nna ke nna ga sefala ka setšong sa gešo ka mo ke tšwago ka gona. Ke ile ka kopana le monna ga Mohlatlole ke sa ne le 19 years. Monna ga Mohlatlole ke kopana le yena aowa ra kgahlana go se be le bothata. Batswadi ba rena ba re ba bone ba bona. Nna mme wa ka o ile a mpea fase a re na motho o ka re ke yo mogolo le tla dira jwang ka re nna ke mo ratile le yena a kgatlhega. Ka kua ga gabo ge ke ntše ke ratana le ngwana wa bona ke ge e le gore le bona ba bona ka mahlo ka re ke pleketeng. Jwale ge e le pleketeng ka ba ka fiwa ka ba ka ima ke le ka gešo. Ge ke ima aowa lapile ga se be le bothata ka ge e le gore maloba ntate ka kapa gabotse ke ile ka šietša se sengwenyana. Ke ile ge ke ima Mokgalabje a nthare kua ga gešo kua bo malome le bo magolo ba re ba nyaka go tseba le go bona re nako ene o mokakang. Batswadi ba ka ba ile ba dumela le papa ke sepetse le yena ra ka moo ba re ke moroke ka moo. Aowa ge re fihla ka ba ka re ka ge ke be ke le mmeleng ka ba botša ka re ke mmeleng ka re ke bonang ke le ne le ngwana yo e le gore o tsene ke mooko ke kgopela go mo ka mokgwa ke moriang ka gore ba mpha metsi ka dire ba le ka setšo sa Sepedi. Aowa ba bola pudi aowa wa se be le bothata jo ke leo ka borwala ke taba gore ke ile ge ke goma ke fihla ka gae mpa ya thoma go senyega e na le 6 months. Go senyega ga ka re Modimo o tla mpha engwe. Ke bile le ngwana ga Mohlatlole ke ge ke ima ngwana a ba a belegwa ge ke sa aketše kua 84 ka November. Ngwana ola o ile a thoma a sepela le o moka a thoma go bajwa ga a bajwa mara o bajwe le gore ba gabo. Mokgalabje o ile a botša ba gabo a re ke kgopela gore ke ka kua lapele la o mosadi ke bereka Makgoweng ke bereka go Makgoweng kua Makgoweng ba nyaka dipampiri tša bana. Aowa ba gešo ba dumela ba kgopela sefane a re a ke gana ka nyala se ke se tlišitše go nno le ntokola re dilo tša ka di be gabotse. Jwale ka batho ba bagolo aowa ba rarologana ka koloi ra le ba kgomo ka tšhentšha sefane sa ga Sefala ka ba sa ga Mohlatlole. Go fetša moo ke ge ebile a re ke kgopela re o ye ka gešo. Aowa ke ge ke ya ka gabo ke hwetše e le gore ke kgatšedi ya go ge ke tsena ba ya bogadi a re ke šia mogadi ke dutše ge ke dutše aowa bophelo bo tšwela pele mara ke makaditše ke ka mokgwa e le gore ke be ke sa nagana gore go tlo ba ka gona. Mokgekolo a napa a thoma go ntha re tsamaya ga geno ke ga gešo a ke re le itše ke tle ke le apele ka mo a re ya ga geno nna ke a tsamaya ke ga gešo le go bajwa ke a bajwa ya aowa go ne bothata ke sa maketše. Matšatši ga a latela nna ke robala ka ga ka ena o robala ka ngwako wa bošego ka 12 ya bošego o namile wa nkokotela ge ke re ke mang dijo di gana ka mola ka moka o re ke nyaka go bolela le wena ke no bula lebatile ka re le re keng a re lebelela kua gate-ing o mpotše gore na o bona ge ke ntše ke lebelela kua gate-ing a ke bone selo ke re aowa Makgolo ona a ke bone selo a re a o bone selo ke re ge ke tswela lebatile la o ba kokota gape
o le mokgwetsi ago o re a o bone selo re lebelela kwa gate-ing ke re a ke bone selo thathala mokgwetsi ago ile a ntshwala ka mare mo matlhong a re o setlela o ngwetsia mohuta ma setlatla ke ge ke boela mpeteng ge boesa ke motshama ke ditabele mokgekolo o ile a ntshwariša bothata ba ge e le gore morwago ba le makgweng a thoma go ba jwa ga gagwe ke ga yo tšea lebetlo la go tshwana ka kgale e tala lebetlo le le talale a thoma a le šila ngwana ba sa phela a sa mpa tšonyana mokgekolo la o šila lebetlo le nna ke mo šietse ka morago ka mo next door ba gona ge ke thoma ke mo lebeletše ke re o tšea komi ke bitšhela lebetlo le la gore a kere wena gore ke nna ke go bolaetšego ke go bolelelago ngwana ke re aowa ngwana šo gane go diega magolo ago o itse ge a re kere ke a lenwa ka golela ka next door mosadi wa ke kwa taboga terata a tia komi ke la wela ke ge go tlhakatlhakana ke lata morodi yagwe ba napile ba nyaka koloi ba morwala ya gagabo gana mo moroke moo ga a boela moroke nna ke ge a ntaetse gore ke ga gešo ke ge ke napile ba gešo le nna ba ntšea ke ile ka re ge ke le ka ga gešo ke ntše ke nagana kare ba re go segiwa ditene ka re ao gape nna ke nyaka stene ke ge ke o sega stene sele ke se tlogela ke ya ka gešo ke dutse ge ke dutse ngwana o ntlogetše ngwana o bolokile ka mokibelo re ba tsebišitše le ka o tasengetla go tlile mogala jo fela jwa magweng ba rakgadi ka moka re ke ba tsebišitše ka moka leloko la ga motlhatlole o ne o tla ba bangwenyana ba e le gore ne ba leloko so aowa go feta mo ngwana o bolokile go ne le bothata ke dutse ke kgotleletše aowa ke dutse mengwaganyana e mebedi aowa ke ge ke ima mošimanyaneng ena ke mo imile gabotse ka ba ka morena gore ke sello ke belege ngwane o ke le ka gešo merake e ke no tla e ntše jalo ke ya go belega yo wa mafelelong ke ya go ima yo wa mafelelo ba ba le gona se ba bannyane yo wa mafelelo le ena o ntshwaretše bothata mpa ya gagwe ile a nruruša ya banne o moka ke se ne le ka size jalo ke ngwane a le mo nke ke motho ge mpa e šobana ke gogile boima ba gešo ba ntlhobogile ba re a re tsebe ka re dilo tša sepedi re be re tsena kereke a leba a bo re a ka kerekeng a bobane gore sorry ka re ke thula kereke a bobane gore ka re taelo a ga se be le bothata ke ile moroko ke belege ngwana ntho e ntlabilego ntate ka kapa bophelo bja mosadi ga a belega go tseba ke monga jona mare ngwana o la mafelelo yola ke ile ka ipotsa gore ke ba babedi ka re ke ile ka re ge ke thoba ke ria tša bosadi mannese ba dile ka nto ngwe ya sekotlo se segolo ba re lebelela kua ka lebelela ba re pusha mara ba ile ba re ba kitima ka nto ela ba tšhaba ka yona ka kušara ba nyake ke bona ba tseba ke ge jale ke kwa mo go theoga go etla mo jale e le šoko jwana ba re phusha ngwana go kgauswa abo ke ge ke belega kgarebele ge ke mmelega ke ga ba jwa le yena a tswile dikutu ka moka a tswile go tloga moo ga wa ka leboga ka rawa modimo mphološitše ka ba jwa wa ka fola ge ke fola ke ge ke gopotse go ya ka diteneng gore ke dule ka steneng a ka lwa nako e telele ke ge ke go no tlhakatlhakana ke bajwa jo ke mašikisi ke robala le tšona ke ria jwang ke ge batswadi ba ka ba raba nko o tlo khutše ka mogala jo ba re ga e tloga magweu ba e tla ka kua ga gešo ka kua aowa bophelo ba tswela pele ga se be le bothata tate ka kapa mogala bja gešo o ile a senyegela ke mmereko magweng wa no senyega ke ge a nthare wa ke mma bololo nka se dule gape re ne stene ke ge re ya mma bololo aowa a tlo hwetša madogonyana mo a bereka ke nako e ba gola 300 a mpitša ra o tlo re nna tšhaledikiša ka tla re thiki aowa re dutse re iketlile aowa re a bereka go iša bana jwana ke ba rwele ka moka jale ge ke ba rwele ka moka yo kgarebe ya o mogolo o ba le toropong mogala jwa gagwe ke ga bona ka motlhako wa rena a re nyakela stene kua moganyaka a re mma ke le nyaketse stene a re lo dula steneng go ke ge re ya moganyaka re o dula ge re dula aowa ka mahlatse aowa ka kry-a sokanyana kgobalo ka bagela ntle ge ke bagetše ntlo aowa ga se be le bothata kore step number 1 ye ke itšerego go tloga gana mo mohlakwantshe ka ba tšwa ke mošimanyana yo a šetšego gae ba mohlakantšha tlhogo yena o ntšhitše mmerekong pele ga nako e ke santse ba ke tlo tswanga go tlago ka mmatšhe
jalo a ntšha mmerekong ka kwa ke sa kgone ke kitima lefase le ka moka dingaka tsoko ke tsamaya ga e ba kaone go fitlhela ebile ke no bona gore aowa mara ntho e tateng kapa go bolela nnete yaka ke mmakatša ke gore go tlogela gana mowe ka mathata a go tlogela gana kua gae ka moka dilo tše ka moka kore ke otiša kore ge ke sepela ke palela ke gore na ke reng kare ge ke re ke ya sepela ke hwetša ba mpotša ka taba tša ka lapeng ngwana go ba ja go tlhakana tlhogo ba mpotša ka taba tša ka lapeng kana gore ka lapeng o raka e kgaetšedeka ke raka bogadi o ga bo monna o wa gago ee gotlhe mo o sepelang gona ka mathata a bophelo di šupa ga bo monna allright jano ge di šupa ga bo monno ka nyatša jalo ka rawa bana baka e ke tsamaya le bona ka moka ka re bana baka gape motho a re roa ba le bošego and-e dilo tša di bolelago o a bolela mara ka re o a bajo jalo a le against le go bolela ditaba tša di bolelago mabapi le ka mokgotolang ka gona jalo and-e re di tsamaya re di hwetša moo ke ile la mafelelo I'm sure ke 10 ya dingaka tsoko ke ge o mafelelo a re ngwane o santse gore a tlatšišwe lefifinyana la go ba mo lešitše ka mphekwa ga di ka ntšha mphekwe o tla ba kaone ditšhelete a gobane ka nako e jalo wa tsa keng ke lapile panka ke sa nena ngwane o la ba mofelo a tlatša dilo tšeo tša dinama tšeo ga a fetša go di tlatšawa le gane jalo e no ba motho o le gore ga a ka kwata eish ao and-e o thephile ka jwaleng right go lokile mma gorena tšeo tša ngwana go fokola ba tlo mmona bomoroka o tlile gona ke ne kgatlhego kudu mo go ye ya gago le mokgala ba gago ke kwele o bolela gore stene sa moganyaka se nyakile kuo a re nyakela rena a nyakela lena and then lena la aga ka mogare ga stene se se nyakileng kuo a nyakela lena go ra gore go ndwa lena le nyaketse ke ngwano stene and then go aga lena o direkile le tšepedi a re se ke saka se lena le tla dula di bitša ka ena ka moka ga tsona o se bitša ka mogalajo se re dutšego se se bitšago ka ena se gona ke kwele o bolela mathata ga ka kwa o feta tabeng ya gore wena le mogala bo lenyalane jwang go diregileng la re reša mogala jo kgopelo ya ka kua ga gešo ya gago le batswadi baka o ile a tliša 1000 le pudi ke tše a di tlišitšego jalo batswadi ba ka ge e le gore e be e le motho e le gore ga e tswa magweng a no fela bo batswadi ba ka ba bona gore wa motho ke monna wa o a thuša ka tše dingwe ene o rata ngwana a rena tlhompho ya ba gana moo so dilo tše a tlileng ka tšona 1000 ranta le pudi ke tše batswadi ba gago ba di nyakileng goba ke tše di kgonneng ke ena mo godimo ga tše batswadi ba gago be ba di nyakile ba ile ba mmotša tše di shortago ba ngwala lengwalo ba re o sehle o nyale ngwane wa rena go ra gore godimo ga 1000 le pudi ga a kgona go fitlhelela tše di nyakileng ke batswadi ga a kgona go fitlhela tše di nyakilego ke batswadi jalo gana jano bana ba re bitša ka mohlatlole ga se le hlabe a kere a ra hlaba right mmatswala go sa phela and then ka mokgwa wena o reng ge o sepela ka mathata a lapa la gago ba go šupa bogadi ba gago mogala bo wa ditseba dilo tše ka moka o di tseba thwe ke sepela le yena mo fele kopelwana tata gorena thobela ntate mohlatlole ee mokgekolo o ke mokgekolo wa gago o go belegetše bana šiba go ya ka polelo tša gage ga geno a ba morate ga geno ba mohlakiša ka tša bophelo ka baka la gore o boletše mo pele ga gago mo gore ka gare ga mathata ga ga bophelo go hlokofalelwa ke bana go ba jutša ke bana mathata a bophelo ge a re ka mo ba mo šupa lapeng la geno o tseba eng mabapi le relationship ye mosadi ya gago a neng le yona le batho ba geno sa bobedi taba ya gore ge le tšwa ba šupa batho ba geno o tseba eng ka tšona motswadi yaka nke ke no e thoma ka setlhogo
ga botse nna ditaba jaaka go ya ka polelo tse ding botšhang tsona ke be a nkare ke bolela ditaba tša gona jaaka fela ke sa bole jang nka thoma ane jwa go fitlha ka moswane jwale a ke no tia mabalankwe ee ga botse nna le mokgekolo mokgekolo wa kešo ke mo kry-ile a ne le 15 years go bolela nnete ka nako e ke thoma go kopana le ena e sa le kgaretswana ke moka ya ba motho e le gore ne ke moka go fetša mowe ka ba le gore ke motho e le gore ke phelaphela le ena ke phelaphela le ena 1984 ka 1984 ke mo fa morwalo wa mohlankana ke moka ka re mo fa morwalo wa mohlankana ka ga bo ke ile ka fitlha ka ge kwa ga bo rena re na le setso sa go kokota ya ga ke moka ka roma ba gešo ba kokota ka kwa ga bo ka mola ka ba ka tšakatšaka ka boa ka ntšha magadi ka kwa jwale a bolela a re ne o itšantšha 100 ranta le podi ka ntšha magadi ge ke seno ka ntšha magadi ka tla ka mo tšhabiša ka mo iša ka gešo kore ka sesotho ba re ke go šubediša aga kore ka mo kgopela ka kwa gore a tle ka gae ke moka ga gone taba ke romile batho ka kwa ba mo kgopela rate o ile a re ena a le ka kwa gae nna ke le gauteng ya ba le gore ne dilo di a diregala kua gae nna ke ka gauteng mokgekolo wa fokola ka se no fokola o na le ena ka kwa gae ge a ne le ena ka kwa gae ya ba taba tša gore jwale ke moka nna ke no re ge ke fitlha ke tswa makgweng yo ke gampotša re gape mokgekolo o tša re ne wena ya gageng and nna ke fitlha ka kwa gae kgodile mokgekolo gore wa batho ka le gore ke ya ka ga bo mosadi ka gore lapa la gešo bana mokgekolo le bana be ba togile ka lapela go se go sene motho nna ka tloga ke latela bana mo e le gore ne bana ba dula ntshe ke ba šeta malekere moo ke moka e le gore ne ke moka ke feta mo ke no feta ke tla ke feta ke hlola mokgekolo ka mo mabolelo gore na ba tsogile jwang ke ba botša gore le bana ba tsogile jwang ile a re ka 1987 ke ge lesogana la ka le tlhokofala ngwana rena mathomo a se no tlhokofala ke moka ke napile re a tloga re aga mothotsoko ke ne le mokgekolo mokgekolo a gešo ge re aga mothotsoko o re gorena gore awa gape o tse gore ne jwale gana jwale nna nke re ko tša bophelo o re awa gape ngwana lena o jile ke batswadi ba lena o botša nna gore ngwana le o jile ke batswadi ba lena aowi jwale nna jwale ke a thoma ke a nagana jwale gore motswadi ba le a napa bola ngwanaka jwale ka baka la gore kua gae batswadi ba ka ke ba bantšhi go ne bo mmane bo mogatšarangwane a re o se kwa tšhaba ka ditoo monne wa bona go ndua le ge nkare ke tšwele ba re motswadi ya gago motswadi ya ka ke motswadi ya ka ge e le mmane ba tlo re o leloko mara a ba mothula ka leina ke ra gona gore ge ba re batswadi ba bolla ka batswadi and then ge ba bolla ka leloko ba bolla ka leloko batswadi ba gago ke mang le mang tate wa motswadi aka eno ba o tee mogolo mogalo yo o tlhokofetse wa bona se ba ka bantši mokgekolo wa bona se ba bantši o tseba go ne o mo tseba e le motswadi mme ena o gona alright ya a re tšeng gona mo re ye pele right ke moka go tloga mowe ya ba le gore ga go neta mokgekolo wa fokolang kere kore ngwane o ga a tlhokofala mokgekolo o ba se gona le ena e le gore o ba jule ka malwetši a ile go alafiwa wa bona right ke moka ke napile ke tlo gore ke nne le kgatšedi yaka sestera wa ka ke napile ke re go wena ke re ne kgatšedi mara batswa ke a makala mana gape ke ile ka ya ka felotsoko ge ke ya felotsoko ke moka ba nthele ba rene gape ngwane wa gago o jile ke motswadi wa gago ke moka ke napile ke ra kgatšedi ke re jwale nto e o immakaditše gorena jwale a jaka motswadi wa ka sejwang nto e o immakaditše eo right go se be le bothata yola kgatšedi a ja taba tšela ya di botša mokgekolo a re gape ngwane o la boti a tlhokofetšego gape boti o re ko wena o mmolaileng o botša mme jwale ke moka mme a ba taba tša gore no gana mola thoma gore ne tabe ya sengwetšea ga botse mara jwale a kwa nna ke mmotša ke nne gape mmao moloi o jele ngwanaka a kwa nna o kole kgatšedi right go no ba ka yana mokgono mara mokgekolola tabe ya se ka ya moswara ga botse ka nako ya šetse e le one modimo mo fele bophelo jwale o tswile mola malwetšing ya gage
a napa jwale ge ke thoma ke belega ba batlago ka moraga ga yola go tlhokofala a thoma re yena bona ba ka a sa ba swara a ba kuki a ba reng bana ba ka kore bana ba ka moraga yo ke bana ba gono belegwa ba kuka ke mmago mokgekolo wa gešo ka mokana ga bona boe-5 jo ka mokana ga bona ba ka ba belega ka moraga moo mme ga a se ka e tsena taba tšeo tša bana ba ka go tlogela moo ke moka le bana ba gage ya ba taba tša gore ne o kore o rene a buti a lena ga se selo ka bokela gore ne o re nna ke moloi ke bolaile ngwana a gage jwale go no gola ra no gola ka go no ba ka ena mokgono le baratho ba ka ba lone ba no gola ba tseba gore no nna ke bolaile mmago ke re mmago bona ke moloi jwale go ra gore jwale go no thoma go no ba nyaka go no tlogagala moo go ba go fitlha le kgong le ke batho ba le one ba tsetsanela kereke di šele tše dingwe tše ba le tsenang mara kwano e yona ka lapeng ga e gona eno ba ono kore kwano a ntse lepela ka plan kore ke o pretenda and then ge go ne le mebereko kua ga geno mosadi o o kgona go ya le bana ba gage ka moka ga bona ka koko a bona ga borakgadi a bona go borangwane a bona boramogolo a bona awa ka mo ga koko a bona gae bana ba bae ka kwa go kwa mara di-familym borakgadi ba kgona re ge go ne le mebereko wa sepela mara ka kwa lapeng ba šikinya ditlhogo ka moka ba a ke reka kwa lapeng lesho ke ra bae nna ke ra gore kua go borakgadi bokgaitsedi yago borangwane boramogolo baya bokgaitsedi ya ka baya mo go fedilego family ya bopapa na ba re rate ka ba borakgadi e ka ba borangwane rena re no gola bana ba rena ba no belegwa ba gola ebile ga ba re tse re godile bogole bo bokae kore mo go leng family ya bopapa madi straight a re direng so tate re jwale ka monna ke tloga ke kwešiša kudu gore go ba boima kudu kapa go re bela boima re le banna gore re amogele tše le rena re dikwang ka tsebe tša rena e seng tšeo re dikwang ka basadi ba rena a ke re ge mosadi a tšwele a ile kerekeng kapa a ile ngakeng a boa le ditaba a re ba re ke ga geno nka no e gana ka baka la gore ba boditše ena a ba botša nna mara ge ditaba di thoma le nna ge ke tšwele ke kgona go kwa ka tšaka ditsebe gore dilo tše mosadi wa dikwang le nna ke a dikwa mohlho mongwe a re no re mokgekolo o kgopiše ke taba gore ba re o loya lapa la gago ke ka lebaka lewe a te kgogetše morago gore ge mathata a hlaga e se ka nape eno mo šupa thata mara ke kwele mokgekolo wa geno a re ke maga a mmalwa a e leng gore le ile le tšwele le ile o nyaka tša bophelo ba bolla ka lapa la geno ke therešo e se ba go ba jule le nna nne okay yena o ne wa tšwa a e tšwa le bana mara nna a ba ke bampotse wena e sale o ekwa nako e le go tlhokofaletše ke ngwana nako e ke o nyaka tša bophelo gore na ga botsebotse go direga e sale ke ekwa yena nako ya nape ya ba ya yana ba the end gana jwale a ke sa ka kwa polela gorene e no re bona ge ba jwile ba bolela ka mokgwa gore no nna ke moloi ke a loyana ebile kore le ge ke sa loyane ke batho ba le gorene ba ntšhomiša ba le ba gešo ke botša ke ba mokgekolo geno o emiša letsogo mone ntate ka kapa le kgone le ke be ke nyaka re mogaladi wa gešo nnete a e bolele nnete ya phološo jwale ka ge ke lene bosadi le bana ka moka ba tlile gana jwale ntate ka kapa a go ne le ngake e le gore ge ke sepela ga ke be le yena ke rata gore le yena a be le thušo ka mathata a re ne go nago ka mogae ge re fitlha ngakeng tsoko ngaka tsoko o re mogaladi o kae ke ene o re re o re ga a tsena ebile motho wa modimo a ba a re iše nokeng ga a fitlha a re mogaladi ke tlo go rola dilo tša geno lehono ka mo nokeng a mo tsentšhe a re bolela nnete gore dilo tše di lego mo mmeleng wa gago di go tlogele a bolela a re ge e le gore dilo tše di lego mo mmele wa ka di ntlogele ke re le kgone ke re di šale ka mo e le yena ge re fitlha ka gae go nyologe jwana go nyologe nke ka re a re tše poleke ke gore bana bale ba ema ba boledišana go loiwe ke tswe ke ye poleke ditie ba re mogalatso gape ba le nna di a re makatša ka gore go nyaka gore wena ge re go thušitše o thušege ka gore ga e le go sa thušege ba tla ba bošego ba bolela le wena
go a re loga ka mogae ka mo a go ne le ngake ka tla go a lokiša ka mogae ka re bošego ba tla jwale ka ditereke di le gona gore na ba riang ka mo bana ba baneng yo o nyaka go riang wena ba go rwala ba bolayana ba tšea moya o ba bolaya nameng jalo bolela nkere ge re go thušitše o se ka tlhwa o re o le di-family tša gago ba go botsišatša le gane le batla ka gae ba mmitsele ke wa motlhareng ka kare ka lefastere kare ka thietse kare ba sekišayo mosegare ba sekišayo ba rena go tlhokofetse o nyaka re go boloka kae e le bomang ba gabo ba gabo wa rra ke bona a dumela ka tlhogo molanko o batamelenyana gannyane wa rra ke bona o dumela ka tlhogo ema mo gare ga tate le mme mo kare ke mo o tlo kgonang go kwagala le go bonagala ga botse mathata a ka mo lapeng la geno ka gore ke kwa ge mme a dumela gore ba ga botate ba ne le go tla ba dule le ena kua motlhareng ba mmotšiše diputso tše dintši ke bona o dumela ka tlhogo o dumela eng goba o tseba eng sa mathomo a kone o dumediša ka moka ba re leng ka mo le ba ba tsheditšeng nna ke morwa wa mokgekolo le mogalaboe ke ntšhi gabotse tša batho ba ke a di tseba go tlogeleng kgale mola ke bang gona ka mogare ga bona ke ntši ke lebeletše mo familing ya gešo bophelo jo ba boswereng ntate ka gapa le ntate moremi la tsa phetša ge ke ba gona langwa ke moka go bile le abuti rena peleng go nna ke mo latelang ba re tlhokofetšane 4 years ene go tlhokofaleng ga gage ke taba ja dintwa tša family ya bomme le ya bopapa ka mokgwa nna ke kwang ka gona ge ba ntlhalosetse ke le gona go fitlhela ebile go tlo belegwa nna go belegong ga ka gona ke bile gona mare ke thomile kwa dilo tše dintšhi ke le mmabololo e le bona nte ba kukileng le kgone gore re tle mo go bile le tshele engwe e leng gore be dintši dino ba gona ditshele mara go bile le engwe e bileng gona beke tšela re tlo thoma romela ntho ele ya WhatsApp mo radiong ya mohuta mangwarra ye e tlileng ka mogala jo be re se gona nna be re le mmereko re bereka sekomane mo ba le hirileng so ga ba le diphapano mo e leng gore mme le papa ba thoma tša bona tša kgale gore a gape jwa le tseba gore nna ka mogae ka ge le gore re kgobakane le ba mmamogolo le ba boengeng ke lapile o support go bolela mang go bolela mogala yo ba ile go nwa tše petšana ma ba ileng gabo ke moka o fapana le mogekolo ka gae gore no ke lapisitše ke dilo tše di seo ka mogae ntene ke nyaka gore le gonne ke go botse taba tša gago gore a e sa le wena nna ke dula le wena ngwanola o ba ra nna jwana monnola mothuše o mmotse gore na papa ke mang gobane nna nka se le ke kgona go support-a bana ba monno mo ke ne bana ba bararo nna bana ba ka ba e leng gore ba dula ka mobeki ne go fela ke ba dudiša ka mo familing ya ka ge e le gore lo jaaka motlhomong a di tsamaye gabotse kwa ntle ke tla ka sokola strateng tla ka mo gae o tlo dile le bona ka mogae le bana ba go ba dule le wena ka mogae re kgonne go thušetse re go thušang tsone so o hwetša gore go a lwiwa nna e kere ke lebeletše ntwa ya batho ba ke kore ke bona o ka re motlhomongwe ba lo tšhwantšha ke nna gore o ka re go itse go belega nna go tlhoditse gore o seke go sa ba le kwano because mogala yo nna kwa re a nkamogele wena o tseba e le papa go wena nna ke godile ke tseba e le papa mma gorena sogana le ke ngwana tate soganele ebile ke a idumela ka mokana ga bona ke bana ba mogala jo nko iše ka mo go tate ka mo tate ke morwa go mogalabo sogana le ke morwake wa madi le kgodišo e jwalo ntate ka kapa mara o mokwele go njwa le o re be le baka le mma beke tšela di fetileng re bakile mara bako ya gona yena sogana le nte re be re baka ka gae wa nnyatša nna ke lenyatšo le ya nago le lona ka kwa ga kore nto engwe le ngwe ke re ke mmotša ona ke mmotšang tsona ga a dijini o dula le mmage seba-sebana le mmage ke moka nna ge ke mmotša ditaba ke re ye monna gape wa tsewa taba e tshwana le gore yaka ga a ijini and-e yena le moratho wa gage ke fale ke ba bitša ke re ye bana nke le batameleng mono ke na le polelo le ena e ke fitlha ke ba fa ditaba gore bana gape ke be ke ratile gore ka mogae le pheleng so le yang kwana banna ba no re ee mara after that a ba dire ka mokgolelo gore no nna ke nyaka ka gona nne
ba busy le mmago bona jwale ya ba yena ntho ene le one ke hwetša le one ka reno ka ra mokgwa ka ra o ra gore ne msogana le kwe go ra gore a se madi a ka nne wa ke bolela le yena a sa kwane le nna ka taba jaaka alright a ntelela ka mogae gaka ke kgopela go botsiša mo ee taba ye le ileng la botša wo abuti gore ga se morwago e thomile neng maloba goba ke taba ya kua moragonyaneng go bona tshwaro ka mokgwa ileng ka gona bo fela o mo fa polelo kgafetša-kgafetša gore monna gešo o ka re nna ke le tatago ke tlhapa diatla santse o nyake wa gago aowa a ke tlhake ke bolela polelo eo se se šalago e beno wa taba gore no ka ge ke bona a ke ya lotse le gore a ke di rate ka moga ke re ke a mmotsa mmaage wa phagama o ya godimo o ntsogela maatla ka baka la gage alright ke kgopela go botsiša mo bana ba ba kwana le mma go bona ba kwane le wena ke ba feng ba kore ka kwa gae re be re ka mokana ga bona ke matshwana mabedi le banyana ba bararo banyana ba kwe ke batho ba le gore ke bolela le bona ba re aowa papa re a go kwa ba dira tšeo nna ke di nyakaga mara bašimonyana ba kwe a ba tshwanetse gore e be bona ba lone ba stema le na gore re rie nto ngwe le ngwe le gore re ria le bona jwale ka ge re le banna a ba nyake tšetša ka ditabanne ba kwana le tšetša ma go bona mara kgarebetse ge kwa botša ditaba bona ba dira tše nna le one ke bolela kore a ke lore re be re dule mephapha mebedi alright mama ke kwele go tate a re lena ge le ya go ya go nyaka ditaba le ya mo tlogela lebaka ke gore ke gona le re le ya mo tshoga gore o ria tšeo tša go se nyakege kore go bolela nnete ntate ka kapa nna ke nyaka go bolela nnete mokgalajo ke monga motse ke a tseba gore nto ngwe lengwe santse gore ke iname mo ga gagwe ge bothata bo le gona ke a motšea ke mmea mo fase goba ga a se gona ke kgona gore ke mmoje a tswe ka nako e ke tswa le bana ba ke no rela a re no re ntlhomphi nako le tšhaba gore mo gongwe ka gore kua lekgotla leo le yena aowa ke ya le yena senke ka mošia e le nngwe wa itsega kgaitsediaka a ke ba dumediše nna ke nna mma batho nna ke tlo bolela nnete le ge e le gore ba bangwe ba ka no feela offended mare ke ba boditse ka re ge e le gore ke apitsentše kgolo ko bolela nnete a ke lo bolela maaka tše dintšhi le tla ntshwarela ntate ka kapa ka kua gae bothata wa bona batswadi ba ka babedi bake ba na le bothata and bothata jo bo leng gona kore ke lo tše lwake di spiritually and di a reflecta physically batswadi ba ka papa ka ge mama ka le tlhalosetša gore yena family ya bopapa ka gae morate jwang be re phela ga botse ntho e na le 7 years re na le 7 years bothata bjo ka kwa gae bo le gona papa bo thomile gore na sa etelane le ba gabo a etela ga gabo ga bua papa a napa a change nna ke nna motho e le go ke lwa le yena the most mara bana ba fela ba re papa o ratana le mma batho ke ngwanyana ke šetše ka gae ke le one ba banyetši ba dula ga bona nna a se ka nyalwa mara ke ntšhiwa ka lapeng ebile ke nyakile stene sa ka ke dula ga ka ge ke le so mma batho ba re wena o ria le papago ba re nna le mokgalabi re alwa le mokgekolo awa moroka o nyaka ye ya gore o ka re o kwele polelo ya gore o ka re ba ba go latofatša ka taba go ratana le mogalabo ba re nna ke loya le bona ke loya le papa ene a se nnete tabaše nna ke motho le go ke ne go bona dipono tše di reagalang ka kwa gae ke a di bona papa le mama ba a šomišiwa o ile ba babedi papa ke throne ba le ba gabo ba šomiša papa ka kwa lapeng papa go keng ke throne ya bona keng throne kore ba šomiša yena ba tsena kena ka kwa gae ene nna ke a mmona ene nna ge ke di bona lo tša mokgwa ke a ba botša kere ke rabo gape mabane bosigo ne batho ba tlile so ke bone papa wa ria so a kere ge mama a fapana le nna ka tše dingwe o botša papa re gape ngwanola o re o moloi ene tabeng ya dingaka
go ya nna ka tšhelete aka ba ntšha ke nna ema pele sese before ka mo wa mmotsa papa gore o re ke throne ee ba mo šomiša throne ke eng ka Sepedi gore throne ke like motho e le go like baloi ba tsena ka ena ka mo lapeng okay ee alright wa mmotsa taba tseo papa a go nente ba sa e tsebeng tate o go boditse gore wena o throne a se ena e noši ke no rela gore yo o itse a bolela gore ba o šomišang kere ke ena tabe ya ge ke bara ke rene ka re legotse le ne le bona A se eo, legodišitše papa. jwang ka a se taba eo le ra drone ya go fofa goba le not ya raeng go fofa ee papa ba mo šomiša Eh. and le physically o kgona go bona le mantšu a gage sometimes ga a bolela yena a tsebe gore nna ke ngwala fase ka ge le gore tše nna ke di bonang Okay. papa ba mo šomiša and nna ke a mmona nna ke a mmona papa Alright. le bao ba mo šomišago nna ke a ba bona Alright. and-e ke a ba botša ema papa o mmoditse gore ba tsena ka yena ke mmoditse ka re papa bolela nnete because of everywhere mo re yang gona ba ntšha ena everywhere mo re yang gona ba ntšha ena okay mama le yena o mmoditse gore le wena ba tsena ka wena goba ba tsena ka papa ba ya go mama le ena wa tsebe le mama go wa tseba ee mma gore na le wena wa tseba gore ba tsena ka wena ntate Moremi mm. ge le mpona ke jaanong nna tabe ya ke e tsebe ke lwa ntwa ka mola gae ge ke šala ke bile ke e tlamo alright emang pele gona moo wena o rakiwa ka gae gore o kwana le papa mara o kgona go botsa papa gore papa ba le ba go berekiša ke rakiwa ka ge ka baka la goreng o raka ke mang papa like ge a ene like a bolela re ke supporto jang a re matho ya gagago ka moga ka wa tlhakatlhakantšha ke taba goreng ba palela ke go dira morero wa bona kare ge ba e tla bošego nna ke a ba bona ema wena o kwana le mma batho ke kwana lo why o sa o kwane ne le? 2 months a sampolediše lebakang a wana ke le kare ke le mmerekong na a hirile batho a buta ka moriela mokhukhu so nna kare ba mo senyeditše frame ya lebati kare frame ele sa le mtsha ka mokgoke ba mo senyeditše na lebati la letswalle ga botse nna kare ke le mmerekong papa a bitšago a mmotsa re gape kgatšedi ya ga gore mokhukhu wa gago o šikambile jwang okay ke ga ya botsa mama kare ema batho mmotsa a tloge ka morago ga ka eng ya ba sa nkwatetše go tloga gana moo le lošitše ke batswadi ga ke papa le lutše ke papa ee ke kwele o re before re ya molago wa botiwe miša letsogo ke kwele o re ba banyetšwe ba ba nyaletšwe kae ka baka la gore lapa le le dulang ke tate le mme a se lapa le le swantšeng le ntšheng manyalo because of le lona le bona beng ba lona ka bona ga se banyala ba nyaletše kae bana ba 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 ntšheditše magadi gana kwa moganyaka gona ka mo lapeng leo ee okay o ba mo ntšheditše lufanteng gama mo re be re rentang gona Heba, o then o ba mo ntšheditše moganyaka morentong ee batho ba yeng ba tla ba ntšha magadi ee ema mmago tate sorry gore mmago tate o sa phela o sa phela mamago eo gona wa phela a le bone o ka re santse re bue le ena mo ya ke boletse le bona moroka mabapi le taba ya go tla ka mokgekolo ne ge ba ka gopola gabotse taba go tla ka mokgekolo ke yona e dileileng gore ba tle mo pitseng tse kgolo mara ba ile ge ba fetša go bolela gore ba tsena kereke ye e rileng kereke yela ga e operate jwale ka dikereke tše dingwe re sa tsebeng gore mohlho mongwe ba khuta ka tšona mara ga e operata somehow ke a itseba le nna gore e ne mokgwa go operata le tseleng tša mahu ba bereka ka taba ya bona a ba bereke ka taba ya setho le tabeng tša manyalo ba bereka ka tsela ya bona so number one go boletswe ka taba gore kereke tsamaišo ya yona ga e ba dumele le gore ba ka tsoga phatla mo number one number two go bontšhitšwe gore yena ka bo yena le yena a ka se dumele so ga ke tsebe gore ntle le kereke ka baka la re mo re lokiša dilo tša lapa tše e leng gore go sasa kereke e tla be e sa tsene felo
go swana le gone jwa le ge kereke yona kereke e go bolelwang ka yona e palela ke go boelantšha batho ba le go ba dira gore e be ntwe tee ba tsamaiše dilo ga botse gape bona ba nyakega Moroka ke boletse le bona gantši taba mokgekolo ke yona iting ke bele kgale ba tlile pitšeng tše kgolo batho ba ya ka mokgwa ke di kwang taba tša bona ne tša mama di hloka nako tša tate di hloka nako tša o di hloka nako le tša o di hloka nako a gone ngwane o ba ka montšhetša magadi morentong ke ga mang ka moo ka ntšhetša ngwana gago magadi ka lapeng la monno mo šo o emiša letsogo ke sa bolelele for magadi a sesiaka ka nako e ba tlo ntšhetša nna magadi batswadi ba ka ba tswile ba ya ba botšiša gore a fa ka baka la gore mo ke iragile motse mara ka baka la gore ke meberekong ba tlo ntšhetša ngwana magadi mola e le gore ga e ke kgole jwaleng be go ka kgonagala gore magadi a gage a be mona a wa ba mmotša ka mokgwa ba ra wa lena le no phasa la botša badimo gore wa re tlo ba le moletlo mo ba tsebe mo go leng gona and then ba tswela pele tlhatluo a re ba botše badimo gore bontšhetša ba bo nyadiša ngwana ga mang a ke tse gore mme batswadi ba ka fetola ka yona emang pele ba ra re gone jwale nna nka no tsamaya ka go nyalela ngwana batho ka lapeng la ka mo go neng dirumu ka gona o bolela no le lona leo la gago kgaetšedi yakane go ne dingaka tše dingwe di berekela go nyaka tšhelete and then go ne baporofeta ba bangwe ba berekela go nyaka tšhelete go ne dilo tše dingwe ga di hloke tlhahlo ya dingaka ga di hloke tlhahlo ya baporofeta kapa ding di straight and forward lapa la tate le la mma go swana le gore le lona le sa tshwana le gore ke dirumung ba no be ba dutse ka baka la gore ba kgausi le mmerekong wa nkwešiša mara ga se lapa le e leng gore ga botse go bolela nnete ya go di feta ka moka ba ka dia mophaso mola ba re ba phasa badimo ga se lapa le e leng gore wena go nywele go o kerile lesogana le re le ya go nyala ba ka direla ka mola motho a ba tlatlhileng o ba tlatlhile ka tsela ye e fošagetšeng lebaka la ka sheleke ge re thoma magadi re thoma process ya lenyalo and then potšišo ko gore go nywele ge monna gago a ka tsoga a kry-ile tšhelete a re jwale ke tlhabiša mosadi ya ka jwale gape di thomile steneng sa tate le mma mola e le gore lapa la tate le mme batswadi ba gage e leng badimo ba ba phelang ba lapa la ga ba kgone go le tsena go tlo diragala eng o nyalelwa ko kae lapa lela la tate le bona ka bona ba sa hloka gore ba lokiše mathata a bona before ba tlo kgona tša lena go ntšwa le wena o nyaletše dirumong ge ba ka re go ne molato gare ga gago le motho o nyalaneng le yena le ka o iša kua dirumong jwale jwala bo le borile kae nna ka magadi ya ka a zanka re dira jwala ene a zanka ke hlaba magadi a gago a rerile ke bomang a rerile ke family ya bopapa le a bo mamaka ona ko dirumong ana mola re dp ba dumela bo malome ya go gore ba tle ba kgobokane dirumong ba bolle taba tša motlogolo wa bona tša magadi e be no ba go no gakanega le ba bo motho wa gago ba dumela gore jwale ngwana rena o bone kgarebe re ya dirumong ge le re bona re tlogamo gape magagešo a re kwišane go šetse 3 minutes fela mola ba tlo bua ka labone Moroka ka labone ka labobedi right ba tlo bua ka labobedi ge ngwana a ntšhetšwa magadi kapa a ntšha magadi ka gae go ba le nto re e bitsang gore ke titikwane re khunama mola titikwaneng mola ra begela badimo ba ga borena gore ba ga maubane ba tswa gone jwale ba ya ga moremi ka baka la gore sogana la ka mogae le bone ngwetši kua ga moremi jwale ba ya ku ba ga moremi le bona ba tlo dia seo kua badimong ba ga bona gore re amogela baeng ba ga maubane ba bone kgarebe ka mogae a kere jwale putšo ko gore na dirumong le berekile jwang ba sesiaka ka moo ke no ba le gore o nyetše le mohlobo ka ntle so a ba berekiše culture ya bo ye ya borena and then ya gage yona badimo ba gage ba kgotsofatša ke eng godimo ga tsela ya gage ya lenyalo ke mo e le gore phošo nna be re le bana nna re sa tsebise jale wena ka gore mogala wa gago o tswa kae kae a gago magadi a tswa kae ona mogala wa gago le ona a tswa dirumong
nna mogala jwa ka kwa ka Pakistan. Okay o ra re ke room to e rume moroka re tlo bonana le bona ka labone a gona molato magagesho nna ke a leboga ka ya šetse re tsene ka maseng bale o re tsentšhitše wa tsamaya kena o re tsentšhitše a gone ka mokgo mongwe ya koša rena ka mokibelo mo senotlelo mo ke senotlelo moruti gamang ya ba le ge moruti le yena ntšhang dilo ka moka ya ba tla ibona iya ba ka tla kua senotlelo re tlo le thuša go sasa re ka gorobi re lebogile kudu magagesho a kere go berekišana le lena maubane nna ke a leboga go tšwa go nna ke le morwa motšha maubane ka sona